Schéine gudde Moien. Ech war rem bei BMW Schmieds an si hu mär en neien Auto fir ze teste proposéiert. An zwar en Auto op deen ech mech extrem gefreet hunn. Ech hat mega vill Virfreed. Ech hat mech virdrun nach ni esou op en Auto gefreet wéi deen heien, well et fir mech eppes ganz Neies ass. An zwar hu mär haut den M 340 i fir ze testen. An jo, fir unzefänken lafe mer mol eng Kéier ronderëm den Auto an kucken eis dee mol un. An dann kucke mer och e puer Detailer vum Exterieur an ech erzielen iech e bëssen eppes dozou. Vill Spaass! Sou, ugefaange beim Heck. Beim Heck gesi mer hei en neit Design vun de Luuten. D'Luuten hu sou eng kleng Wölbung, déi ginn elo eraus an dat gesäit zimlech cool aus. An virun allem hunn ech cool fonnt, dass se scho vu Serie e bësse schwaarz getéint sinn hei, dat kann een hei gesinn. An huet mer gutt gefall. Hu mer déi 3 Logoen natierlech an da komme mer direkt zum Auspuff hei ënnen. An zwar fannen ech deen extrem gäil. Mir hunn natierlech, wéi sech dat bei engem M-Performance gehéiert, op de op deenen zwou Säiten en Auspuff. Mir hunn eng Auspuffblend an de richtegen Auspuff deen ass do bannendran. Mär perséinlech huet dee ganz gutt gefall an en huet och éierlech gesot e ganz gudde Klang. Sou, mir hu kuerzerhand d'Location gewiesselt, do war en ungebetenen Gast. Fir mech, vun der Säitenusiicht gesäit e wierklech gäil aus a richteg sportlech an et gesäit ee schonn dass et en M-Performance ass. An mär kucken d'Felgen eng Kéier, hei hu mer M-Performance Felgen, 18 Zoll, dat si lo d'Wanterfelgen. Bei der beim Angebot vun deem hei kritt een normalerweis och 20 Zoll Felgen dobäi. An jo, mir hunn hannen, hannen hat ech vergiess, déi Lipp, déi gesäit ganz cool aus, mécht den Auto och schonn e bësse méi sportlech, wann een e vun hannen ukuckt. Dat wat mech um Exterieur am meeschte gefreet huet. An de Luuten ass hei e bloen Akzent. Wéi gäil ass dat wann ech lift? Et ass en M, M Performance Modell fir genau ze sinn. An mir hunn natierlech erëm déi Performance Stécker, zum Beispill hei déi Loftaläss hei. Zimlech aggressiv Front. Fir mech ass dat vun der Front hier den Dräiermodell deen am aggressivsten ausgesäit, ofgesi vun den M-Modeller natierlech. Wat ech vun deem Auto halen, wéi den Auto sech fiert, wéi wéi d'Sa beschleunegt, wéi wéi gutt een hei dra sëtzt an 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 jo ech mengen dat ass alles wat mer haut teste wäerten. Ok voilà, mer fänken wéi ëmmer. Wéi gewinnt un mam Interieur. An zwar, mir hunn hei, mir hunn hei en zimlech ähnlechen Interieur wéi dee vum M135 oder wéi déi vu Schmieds géife soen M135i. Sou, fir unzefänke mam Lenkrad, do hu mer dat selwecht Lenkrad wéi beim M135i. Dann Bordcomputerméisseg, designtechnesch alles d'selwecht. D'Ambientebeleuchtung ass dës Kéier erëm anescht, do si lo LED-Bars dra verbaut an dat gesäit och ganz flott aus an virun allem an der Nuet kann een, wann een do am beschten empfehlenswert op blo stellt, gesäit dat ganzt ganz schéin aus. Sou, Mëttelkonsolentechnesch ass d'selwecht Design wéi hei um Armaturenbrett. Gesäit flott aus, ass grouss, dat ass e ganz groussen, eng ganz grouss Mëttelkonsol an gëschter hat ech esouguer e bësse Problemer engem Kolleg eng Tapp ze gi wou wou erakomm ass. Mëttelkonsol schéin, Plaz fir ofzeleeë jo. Der kënnt ären Handy hei ouni Kontakt oplueden, dat heescht der leet den Handy einfach ran an da steet do den Handy gëtt gelueden. Eng Saach déi mär vis-à-vis vum M135i negativ opgefall ass, dat war d'Sprachhilfe an déi ass mär méi schlecht virkomm, well am 135 do konns de wierklech soe wat s de wëlls an en huet dech all Kéier verstanen, mee bei deem heien, ech mengen deen ass esouguer méi fréi gebaut ginn an ech, vläit läit dat och dorun oder vläit sinn ech einfach nëmmen komesch an kann net schwätzen, dat kann natierlech och sinn, mee ech mengen net. Ech mengen deen heien dee versteet e bësse manner wéi dee vum 135 er. Vläit well e méi fréi gebaut ginn ass, vläit awer och well, ech weess et net, eng falsch Astellung oder sou, keng Ahnung. Op jidde Fall en versteet e bësse manner. Sportsëtzer, ok, kuckt iech déi Sportsëtzer eng Kéier un. Se sinn net net esou wéi beim 135, se si e bëssen anescht. Hei huet een BMW M, also jo BMW Logo, d'Fuerwe vum BMW Logo. Hei hutt der Alcantara dran, dann hutt der hei Lieder verbaut. An d'Sëtzer sinn elektresch verstellbar. Gäile Schäiss, ne? Wat hu mer nach? Der kënnt natierlech erëm an de Säiten ajustéieren, méi enk, méi breet maachen. Réck hei ënnen kënnt der erauszéien, mä dat hunn déi meescht awer. Alles Méigleches. Hei hutt der, dat ass nach eng Optioun, dat sinn, dat hei sinn Gürtele vun M. An dat gesäit cool aus mat dem, mat deenen 3 Fuerwen dran. Sou, hannen, keng Ahnung, ech, ech hat nach keen hanne sëtzen éierlech gesot. Ech probéieren dat mol eng Kéier aus. Hannen huet ee gutt Plaz, jo. Ech sinn elo 1,80 Meter grouss, ech hunn awer nach esou e Stéck bei de Knéien. An ok, beim Kapp, wann ech mech elo riit halen, ass net méi esou vill Plaz. Wann ech mech awer entspaant heihinner sëtzen, dann dann hunn ech nach gutt Plaz, och wann ech ni viru mer sëtzen hunn. Sou, vun der Sécherheet hier huet deen Auto mech och iwwerzeegt. An zwar huet deen esou därmoosse vill Assistenten an esou därmoosse vill Funktiounen, déi dech ofsécheren, dass de net stierfs während s de fiers. Krass. Also en huet esou en Abstandshalter, en Tempomat mat Abstandshalter, dat heescht wann dee virun der bremst, da bremst däin Auto och automatesch. Dann hutt der nach en, wat hutt der nach, eng eng Müdigkeitserkennung, dat heescht wann wann hie gesäit der gitt midd, dann gëtt hien der eng Warnung, jo schlof net an. 360 Grad Kamera, mer hunn eng Waschanlagenkamera, dann hu mer alles méigleches. Ech muss iech dat eng Kéier weisen, well dat ass wierklech mega, déi 360 Grad Kamera. Ech bleiwen eng Kéier kuerz stoen, da kucke mer eis dat zesummen un. Wann der um Parkassistent sidd, da kënnt dir hei drop drécken an eng 3D Ansicht huelen an da gesitt der alles wat ronderëm den Auto ass. Wann der grad kee Bock hutt mat der Geestensteuerung ze schaffen, kënnt der och hei ronderëm drécken an da weist hien iech ëmmer wou där stitt a wat ronderëm iech ass. Voilà, an dat kënnt der dann als Parkassistent benotzen. Da gesitt der hei d'Haiser am Hannergrond, do gesitt der dat, an da gesitt der hei dat doe Gebai wat direkt riets niewent eis ass. An dat ass eng zimlech praktesch Saach, virun allem wann een op enger oniwwersiichtlecher Plaz ass, wou ee wierklech elo net onbedéngt weess, wéi een do erakomme soll a virun allem wann ee sech net gären ëmdréint, fir no hannen ze kucken. Mir man och en Tunneltest, ne? Voll duerch den Tunnel balleren. Jo, dat war den Tunneltest. Ech hat grad net vill ze soen. Putain, dat Dénge knuppt esou raus. Also do do héiers de wierklech eraus, dass do mat Lautsprecher huet dat näischt ze dinn. Dat huet näischt mat Lautsprecher ze dinn. An obwuel si hei zwee OPFen dra gebaut hunn, dat Dénge knuppt hanne raus, dat kanns du der guer net virstellen. Den Auto huet e Rückfahrassistent an wat dat heescht, dat erklären ech iech direkt. Mär fueren einfach mol lass an fir deen ze aktivéieren musst der just hei um Bildschirm drop klicken an da kënnt dir eng Streck fuere, soe mer an är Garage eran oder esou a wann iech dat dann een Dag, wann der iech net sécher fillt oder wat och ëmmer, da kënnt der dee Rückfahrassistent umaachen an dee fiert da fir iech aus ärer Garage eraus. Fir iech dat ze demonstréiere fueren ech eng Kéier duerch e puer, zwëschen e puer vun deene Pottoen einfach duerch an dann maache mer deen eng Kéier un. Sou, mir si lo laanscht zweemol zweemol am Slalom an eng Kéier duerch zwee Pottoe riit duerch a mir si gläich bei de 50 Meter. Sou. Dann huelen ech d'Kamera eng Kéier erof a mir kucken dann eng Kéier. Hei seet den Rückwärtsgang einlegen. Maache mer de Réckwärtsgang eran an da ginn hei zwou Luuten un. Dat eenzegt wat der musst man ass op d'Brems drécken an der loosst dann den Auto schaffen. Ech maachen näischt, ech hunn eng Hand un der Kamera, ech hunn eng Hand hei a mir gesinn, e fiert vum selwen eraus. Der musst just e bëssen ronderëm ukucken, dass wierklech näischt schif geet. Hei gesitt der d'Potoen, do an do. Hie lenkt vëlleg autonom. An elo kënnt gläich de Slalom, dee mer austrainéiert hunn. Sou, hei gesitt der de Poteau, deen ganz no op eis zoukënnt. Duerch den éischten duerch. An hei kommen déi nächst Poteauen. Duerch den zweeten duerch. Nach 3 Meter fir ze fueren. An mär si rëm genau op der Plaz wou mer ugefaangen hunn. Sou, direkt fir bei déi nächst Sécherheetsfunktioun ze kommen, an der Dier. Ech maache se eng Kéier zou. An hei hu mer d'Ambientelut, déi an der Dier dran ass. A soubal ech, soe mer zum Beispill, owes heem kommen an ech maachen d'Dier op, wann ech parallel zu der Strooss geparkt sinn an et kënnt een aus der anerer Richtung, ech maachen d'Dier op an d'Ambientelut fänkt un rout un an aus ze goen, einfach ze flackeren. An dat soll deem, deen da gefuer kënnt, signaliséieren, oh kuck, do ass eng Dier op an do kënnt gläich een eraus an am beschten net an d'Dier rennen. Wann een da mol eng Kéier an de Sport Plus geet oder an de Sportmodus, beziehungsweis an den Optiounen den de Motor op Sport astellt, dann mierkt een op jidde Fall, dass do e Reie-Sechszylinder um Start ass. An fir de Reie-Sechszylinder elo mol eng Kéier ausgiebeg ze testen, si mer lo op der Landstrooss a mir wäerten dat Déngen elo mol eng Kéier schéin an dee Begrenzer do eraboxen a mol eng Kéier kucken, wéi schnell dat Déngen hei vun 0 op 100 ass. Fir d'Launch Control ze aktivéieren, Musst der am Sport Plus sinn. Der dréckt hei op Traktioun Off Knäppchen, op deen dréckt der 3 Sekonne laang drop bis DSC Off do steet. Da gitt der nach eng Kéier am beschten op de Fahrhëllefsknäppchen an dréckt deen 3 Sekonnen bis All Off do steet. Kënnt der deen ausman an dann musst der net vill méi maachen wéi iech eigentlech nëmme prett ze man fir eng Launch. Dat heescht, der dréckt d'Brems duerch, der dréckt d'Gas duerch a lass. Oh, Also dat waren amtlech 4,4 Sekonnen op 100 an ech giff scho bal behaapten, dass dat en zimlech schnellen Auto ass, ne? Fir dat nach eng Kéier ze ënnersträichen, wäerte mer nach e klenge Beschleunegungstest vun 30 op 90 maachen an mer maachen e Rolling Start. Dat heescht ech bleiwe lo mol am éischte Gang an beschleunegen dann op ongeféier 20 an da maache mer d'Start-Stopp-Strategie wéi ëmmer. Start. Stopp. E BMW M ass kee BMW M, wann e sech net gäil a Kéiere verhält. Da si mer eis jo eeneg. Dat ass en Track Tool dat hei. Ech muss soen, wann dir e bësse méi schnell a bësse méi schëtzeg wëllt duerch d'Kéiere fueren, dee verhält sech wierklech gutt an de Kéieren. An ech fannen, dass e sech fir esou eng grouss Limousine a fir déi Mass déi en huet, wierklech gutt a Kéiere verhält. Ech menge wann ech hei e bësse méi Gas ginn an ech ginn duerch déi Kéieren hei, ech gesinn, ech mierke selwer, dass e sech net wierklech duerch d'Kéiere béit. E geet net esou duerch d'Kéieren, mee e geet wierklech esou duerch d'Kéieren. An do kann ee mierken, dass en eng zimlech steif Karosserie huet. En huet, en huet vill Verstärkung dran an dat, dat spiert een och. Dat ass spierbar beim Fueren, well wann een e bësse méi bëlleg Autoe kuckt, wann ee e bësse méi onsportlech Autoe kuckt, déi béie sech gäre sou an d'Kéieren. An dat huet deen hei guer net. Deen geet duerch d'Kéiere wéi Botter. An och fir déi Leit, déi gäre wierklech mam Häerz fueren an net mat elektronescher Hëllef an déi sech och gären. op den Auto aloossen an gären eng Kéier en Auto bändege wëllen, wierklech schaffe wëllen a mat Energie am Auto wëlle fueren, fir déi ass deen Auto och gutt. Well wann s du wëlls fueren, dass en, dass de e muss kontrolléieren an dass e wierklech muss schaffen, da kanns de deen heien och huelen. An dowéinst, fir mech ass dat heien, fir mech ass dat heie scho bal e vollwäertegen M. A wann ech gesi wat déi mam M 340 gemaach hunn, da wëll ech mer guer net virstellen, wat geschitt, wann déi den M3 erausbréngen. Well wann deen nach eng Kéier dat heien toppe wëll, da wëll ech guer net wëssen, wéi krass deen Auto gëtt. A jiddereen, dee Motorsport am Häerz huet, deem kann ech dat nëmmen un d'Häerz leeën, eng Kéier esou eppes ze testen a esou eppes ze fueren. Well déi Autoen, déi Emotioun, déi déi Autoen eriwwerbréngen, och wann et e modernen Auto ass, och wann e vill elektronesch Hëllefen huet, du kriss trotzdem déi Emotioun, déi der den Auto gëtt, déi kriss du trotzdem eriwwer. An du, du hues Adrenalin am Blutt, wann s du Vollgas gëss. An déi Aart a Weis, wéi sech, wéi dech de Moto ubläert, wann s du Vollgas gëss, well den Moto ass net esou, Hm, jo, komm, ab 5000 Touren, do, do fänken ech awer u mol Leeschtung an Dréimoment ze verléieren. Deen Auto, deen zitt dech bis op 7000 Touren an da kënnt de Begrenzer. An trotzdem, den Auto, deen, deen, e bläert dech un, e wëll, dass du Vollgas gëss. An déi Experience eng Kéier gemaach ze hunn, alleng déi ass mer schonn wierklech vill wäert, well ech si sou eppes nach ni virdru gefuer. Ech, ech sinn normalerweis just ëmmer hannegedriwwen, virgedriwwen Auto gefuer, Allrad, Quattro, 4 mol 4, mee awer nach ni eppes wat esou op op Heckantrieb ausgeluet ass. An déi Experience eng Kéier gemaach ze hunn mat engem Auto mat engem 3 Liter Sechszylinder mat mat 300 iwwer 70 PS, mat engem Auto deen net seet bei 5000 Touren, nee ech wëll net méi, mee bis an de Begrenzer weiderzitt. A fir en M-Performance Modell fannen ech deen heien iwwerdriwwe gäil. An all déi Leit déi ech matgeholl hunn, ech hunn e Koup Leit matgeholl an deem Dag wou ech e getest hunn, ech hat leider nëmmen an déi 30 Stonne fir en ze testen, ech hat mol keng zwee Deeg, an all déi Leit déi ech an där Zäit matgeholl hunn, déi hunn genau dat selwecht gesot, Interieurtechnesch gäil, Moto gäil, beschleunegt richteg gutt an du du hues souguer als Beifuerer spiers de dat wéi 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 de Moto sech wéi den Auto sech verhält. Du mierks dass den Auto schafft. Ech soen iech et ganz éierlech, ech sinn eng Persoun déi ganz ganz ongären Aarsch kriiche géif, mee fir deen Auto muss ech bei BMW Aarsch kriichen, well en einfach eng ganz aner Saach ass. E fiert sech richteg gäil. Déi eenzeg Saach déi menger Meenung no feelt um Moto, An un der, un der, um Sound vum Klang hier, dat ass den Dréizahlbegrenzer. Well wann ech 7000 Touren erreechen, bei aneren Autoen, da kënnt do e richtegen Dréizahlbegrenzer, wierklech en Wundundundundundun. Mee dat huet een hei net. Wann een hei an de Begrenzer geet, da stoppt de Motor einfach. E bleift einfach op den Touren hänken. An ech fanne fir déi Emotioun nach eng Kéier richteg méi eriwwer ze bréngen, misst een en richtegen Dréizahlbegrenzer erabréngen, deen och kléngt wéi een an net wéi een, deen dat Gas einfach ofschneit an eigentlech am Prinzip näischt mécht. An eigentlech am Prinzip näischt mécht. Ech hu rëm den Outro vergiess vum Video, dowéinst man ech dee lo doheem. An jo, wat gëtt vill ze soen. Ech hoffen iech huet de Video gefall. Grousse Merci u BMW Schmieds fir den gäilen Auto. Et huet richteg Spaass gemaach, och wann d'Wieder elo net net esou gutt matgespillt huet. Souwisou elo gläich kënnt d'Fréijoer an dann gëtt da gi mer richteg Vollgas an Jo, wann iech de Video gefall huet, loosst e Like do, kommentéiert roueg, liked meng Facebook Säit, Instagram, abonnéiert mäin Channel, maacht wat der wëllt, loosst iech et just gutt goen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Bis dohin, ciao.